Musica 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 guarda che bel patto, perchè in Italia si dice patto eh guarda che faccia o l'avrei o l'avrei o l'avrei mi lasca il panno mi lasca il panno mi lasca il panno mi lasca il panno ammazzalo prezzo non lo dice wow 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 quieres la mas bonita eh che ricco me encantò Capri come ti chiami? Valentina ti gusta la cruta Valentina? mi encanta, mi encanta una canzone a ver mi encanta una si, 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 si si, bye bye Gennarino for good luck ciao ciao Gennarino salutiamo per la portafortuna ciao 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.